этот номер я запомню. Бұл қойылым мәңгілік есімде қалады. Керемет лайықты болды. Мен үшін біздің бауырлас болып жүргеніміз аса маңызды. Біз тұтас отбасыға айналып барамыз. Бүгін біз бір-біріміздің тілімізде ән шырқаймыз. Тапсырмада бәсекелестің әнін орындау деп тұр. Ал мен досымның әнін айту деп білемін. Мен грузин тіліндегі арго әнін орындаймын. Ән салыстырмалы түрде жеңіл, бірақ мәтін жағынан қиындықтар туды. Өзіндік ішкі дыбыстары бар. Маған әрине кәсіби музыкант тема көмектесті. Ол тек мәтін жаттап қана қойған жоқ, музыкалық акценттерді де көрсетіп берді. Мен Маликаға көмектестім. Аз ғана. Малика мәтінді жатқа біліп тұрғандықтан тек кейбір сөздердің айтылуына көмектестім. Басқа жағынан көмек қажет болмады. Тамаша орындайды. Мен оған тек сәттілік тілеймін. Маған осы әннің түскеніне қуаныштымын. Әнді айтқан сайын рахат табамын. Бір жерінде акцент қате дыбысталу кетсе де, барлық қызығы сонда емес пе? Бұл әнімді Грузияға арнаймын. Қатты сынамаңыздар, өтінемін.